Dyma fe! Mae fe gyd lawr fan hyn, boys. Right, howdy doody pal. What is happening? Cynhyrchiad hwnna. Right? Diolch. Howdy doody pal. What is happening? Shut my beddau. Na welliad. Croeso nôl i PopT. Yes, mae fi a Jed nôl gyda'n gilydd. Wyt ti'n gwybod beth ni'n neud yma heddi, Jed? Dim syniad. Rydyn ni yma yn sgywyn, a rydyn ni yma heddi i profi ein sgiliau pêl-fasged. Gwelais i'r hwp na, ni'n gwybod. Jeddy the Hoop, nhw'n galw fi. Jeddy the Hoop. A Jakey Dunk Em. Ond, cyn i ni ddechrau, cofiwch i Tanysgrifio i sianel PopT. Rhowch thumbs up ar y fideo yma. A gwasgu'r gloch. Ding, ding, ding. No, ddim yn bach. So, yr herb gyntaf, 3 shot o 3 lleoliad gwahanol. Smotyn gwyn y llinell gwyrdd, llinell melyn. Pwy sy'n mynd gynta? Cael bach o siswr? Oce. Carreg, 1, 2, 3, dango. 1, 2, 3, dango. Oh, right, okay. Un, Carreg, Carreg pab. Ti'n mwy'n y fi lan. 1, 2, 3, dango. Shot now. Okay. Un! Nice. Un allan o un. Oh, dau! Go. Does it Cymru di pigo fi? Lle ti? Be? Pwy wedi hwnna? Right, tro fi nawr. Jakey Dunk Em. Cyn! Oedd e'n ti'n do fi? Oedd yna'n agos. Yes! Na! Mae fe'n gwyntog. Hang on. Ai, for it. Oh, no! Yes! Come on! Nice. Get in. Oh, na! Oh! Sai di messo shot o? Mae'r gwynt gan. Oh! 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 What we do? Yes. Oh! Yes. Sai di cael un fyna? Okay, llinell melyn nawr, y shot mwyaf cymle. Come on, Jeddy. Oh! Agos! Oh. Yes! Oh! Oh, na. Yeah! No! Oh, nes i yn y trwydena! Ti'n gweud ieri gyda ti'n amser. Yeah. Oh! Stop o gweud e! Ti'n gweud ie? Dwi'n mynd i dweud na tro nesaf. Na. No! Ti'n gywir to na! No! Come on! Okay then! Rhwng rhif 2, sut ydyn ni'n seithi? Good am bwysig. O, codi ofyn arni. So, ni'n mynd i seithi o'r llinell coch sydd yn mynd yr holl ffordd rownd y cwrt. Tra bod y person arall yn rhoi pwysau arno ni. Oh, complete miss. Yeah. Oh! What's coming up? Nah. Oh, agos. Dim i Jacob. Lovely. Okay, tro fi, bosh. Oh! Mae'n dod yn cerdd rhaid i. Bumps. Oh my god. Dyma fe! Mae fe gyd lawr fan hyn, boys. Mae fe gyd lawr fan hyn. No! Dunk Em. Yeah. Oh! Yeah. Yeah. 3 shots. Yeah. Yeah. Na, Jacob. Na. Oh. Then. Oh! Okay. Shoot. Miss. Yeah. Oh! Oh! No! Yeah. Oh! Nothing gweithio! Boom! Nice. 3, 2, 1. Kobe. Oh, nice. Oh, Oh! It's in! oh no!
Cymraeg. So, y rownd olaf fel nath ni sôn yn gynharach. Fi ar 6, Jakey ar 4. Nice skills! O ie, so nôl i ti neud hwnna wedyn. Ac yn y rownd yma, guys, ni'n cael 3 shot o'r llinell hanner ffordd. A mae pob fasged yn werth 3 pwynt. What? Popeth i'w chwarae am. Popeth. Yes! Oh! Jakey, os ti'n cael Un, ti'n ennill. Right, a dyna ni wedi gorffen yn y fideo heddi. Fi di ennill eto. Pob lwc tro nesaf, Jakey. Will we film in there? Yeah. Mae fe mor devastated. Pob lwc tro nesaf, Jakey. Ie, fi'n gwybod. Bod yn honest. Beth sy'n nesaf? Sa'n gwybod? Beth sy'n nesaf? Blan i ti gig i ddewis Na, eto os ti eisiau. Sa'n gwybod bod yn rhoi lot o lwc i ti, ta be. Na, dim o gwbl. So, fi di colli eto, wrth gwrs. So, beth dwi angen neud nawr? Pain y chops yn diwedd. Pain y chops. Be ma fe de? China Pops. China Na, Pops. ddim China Pops heddi. Ti'n neud ffafr i fi, achos mae yn sgywyn, mae yna ice cream ardderchog. So, ti eisiau prynu ice cream fi, please, Jakey? Lovely, lovely. Allai gael pain y chops. Ond, wnewn ni wel chi yn y fideo nesaf. Hyfa pa! Am y goden! Right, so mae Jakey yn mynd i'n ôl hufen ia i fi. O, cofi! Wehey! O, a fflic i fyd! Lovely, lovely! I boys, ar y pam.